This is ABS-CBN Corporation, Channel 2, in the service of the Filipino. Now signing off. TV Patrol Eastern Visayas na! Mga laray ulohan. Sobra 100 nga mga mulupyo tikang ha Metro Manila, mangunguli buwas ha Leyte. Ha Tacloban, haros 1000 liwat nga mga Taclobanon an mangunguli tikang ha Manila. Agrikultura ha Eastern Samar, duro nga nadarahigan han Bagyo Ambo. Mga mulupyo nga nawuwurok na, naapila hin ayuda. Manugbanog nga sumangit ha kable han kuryente, nagkawsa hin tigda nga brownout ha Tacloban, Palo ngan Babatngon. Ngan ABS-CBN nakagpadangat na hin ayuda ha mga biktima han bagyo ha Eastern Samar. Live tikang ha ABS-CBN News Center ha Tacloban. Ini an TV Patrol Eastern Visayas. Maupay nga kulop, Sinirangan Visayas. Kami an mga patrol han mga Waraynon, matatapuran, waray ginaatrasan. Makagpadangat la ha iyo han kamatuoran ngan kaupayan. Ini an TV Patrol Eastern Visayas. Buwas na magkakaabot an mangunguli nga sobra 100 nga mga Leyteño tikang ha Metro Manila nga sumingabot han Balik Probinsya Program han gobyerno. Komo pangandaman hini, nagtindog na hin dako nga tent ha compound han Government Center ha Palo, Leyte an lokal nga pamunuan han probinsya han Leyte. Nagpapatrol, Jeron Ponferrada. Ha compound han Government Center ha Palo, tabok han opisina han Commission on Audit, igintindog ini nga dako nga tent nga mayda mga portable toilet. Ini an provincial holding area nga gagamiton han mga masingabot han Balik Probinsya Programa. Sumala han Provincial Health Officer han Leyte nga hi Lismis Lumin, buwas na hiton kulop magkakaabot an syahan nga batch nga magkakauli tikang ha Metro Manila, ipinaagi han Balik Probinsya Program han gobyerno. Complete with CR, with disinfectant, decontamination area, ngan para pagpahuway gihapon hiton ha ira. 112 ini ka tawo nga magkakauli buwas gamit an upat nga bus han Department of Transportation. Paghitabok han fast craft ha Allen, inigdidiretso an mga pasahero hini ha igintindog nga provincial holding area ha Government Center ha Palo para kuhaan hin swab sample. Pag-abot ngada, aro an hira hin mga papeles kon na-examine na ba hira didto, ngan didto an ira gintikangan, examine na ba hira, may health certificate, then may-ada, kumbaga kuan, may clearance, no, pag-abot nganhi. And then iso-swab hira dinhi. Titestingon hin PCR test para pagkasigurado nga waray nira nadadara nga infection. Katapos makuhai hin swab sample, inpapaulion na hira ha ira kada tagsa lugar an mga nagsingabot han Balik Probinsya Program. Ginmanduan naman an mga lokal nga pamunuan han kada usa hini nga mga mulupyo an mag-aariglar han masasakyan nira agod hira in madara ngadto han mga isolation facility han kada bungto ngan syudad, samtang ginhuhulat an resulta han PCR test. Ginpasabot pa han probinsya han Leyte nga mayda gihapon mga taga-Tacloban ngan Ormoc nga nalakip han syahan nga batch han nagbalik probinsya. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Haros 1000 naman nga mga Taclobanon an ginlalauman nga mangunguli liwat tikang ha Luzon. Kaparte la gihapon ini han Balik Probinsya Program han gobyerno. Nagpapatrol, Jeanette Ruedas. Padayon nga nakakakarawat hin aplikasyon an Balik Tacloban website han lokal nga pamunuan han syudad tikang ha pira nga Taclobanon nga karuyag na umuli. Base han pinakabag-o nga ihap han syudad, aada na han 947 nga Taclobanon an nagparehistro. Nakatalaan nga bisitahon an mga balay hini para makita kon angay ba nga didto mag-isolate an mauli nga miyembro han ira pamilya. Kon waray lugar para hini, igre-refer an mauli ngadto ha isolation facility han syudad. Kinahanglan liwat magsumite hin dokumento an tiuli nga Taclobanon san-o pa matagan hin travel clearance. Pag-abot ha Tacloban, mayda ha ira matapo. Pagdating nila dito sa Tacloban, we have three, ano, points, ano, air, sea, and land. May mga tao kami na magbabantay and they will be tagged. So, itatag sila so that people will know na sila ay galing sa Manila, ano, para hindi, kasi dapat for a certain period of time, hindi muna sila lalabas kay they might develop some symptoms. Ha pagkayana, nagpaka-book na para hin biyahe an kaurugan hini nga mga Taclobanon nga mabalik ha syudad. An iba in nagpasabot na daw nga mabiyahe ipinaagi hin pribado nga sarakyan. Panawagan han opisyal ha ngatanan, diri igtago an mga importante nga impormasyon ngan diri liwat itago an mga urupod nga umuli tikang ha iba nga lugar, ilabi na kon magtitikang ha lugar diin mayda natala nga mga positibo nga kaso hin COVID-19. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News. Sobra 200 nga mga eskwelahan ha rehiyon an igpapagamit komo isolation facility. Ini an gagamiton han mga masingabot han Balik Probinsya Program han gobyerno. Nagpapatrol, Jeron Ponferrada. Tungod han paghingulang hin isolation facility ha mga bungto, iginmando han IATF nga igpagamit na komo temporaryo nga isolation area para han mga masingabot han Balik Probinsya Program an pira nga mga eskwelahan. Sumala han DepEd, naagi hin kaangayan nga proseso an pagpagamit hin mga school building o classroom komo isolation area. Kinahanglan mag-aro anay hin katugotan an kada lokal nga pamunuan. Kinahanglan masunod kon kutob san-o iton ira paggamit hiton facility or iton school or classroom. And then kon ano iton mga preparations nga angay pagbuhaton. Like, for example, an pag-manage hin facilities is really the local government unit. Tikang dida han Abril, umabot na ha 278 nga mga eskwelahan ha Sinirangan Visayas an gintugotan han DepEd nga igpagamit ha LGU. Samtang siyam naman nga aplikasyon hini an pending pa ha buhatan. Lakip dinhi an pira nga eskwelahan ha Tanauan ngan Dulag. Kay may mga kulang pa nga requirements, pero na-endorse back ini ha division office para i-comply nira mga requirements. But so far, ha lista, no, an pinakadamo nga nag-aro hin, nag-request for isolation center is Biliran. Ginpasabot pa han DepEd nga baratonon han kada LGU in kaso mayda maguba nga higamit o pasilidad ha sakob han mga school campus o han classroom nga gagamiton komo isolation area. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Labot la han mga pampubliko nga mga estruktura, damo gihapon an mga pamilya nga nawarayan hin balay ha bungto han Maslog ha Eastern Samar. Sanglit naapila hin ayuda an mga mulupyo. Nagpapatrol, Ranulfo Dukdukan. Tikang ha bungto han Dolores, masakay hin pump boat para makaabot ha bungto han Maslog. An mao nga bungto an usa pa nga lugar nga duro nga nadarahigan han paglasurbo han Bagyo Ambo. Tungod nga diri pa man maagian an kalsada tikang ha Can-avid ngadto ha Maslog, kinahanglan umagi anay ha Dolores River. Matapos an 2 ka oras nga biyahe, makakaabot na ha Barangay del Pilar han Dolores. Kinahanglan liwat nga sumakay ha truck o motor kutob ha poblasyon. Mayda sakahon ngan mayda liwat lusokon nga parte han kalsada. Maupay na la nga simentado na iton kalsada harani ha Maslog. Labot la han mahusay nga gym nga rumusdak dida han paglasurbo han Bagyo Ambo. Nakuhaan pa hin cellphone video ni Gerald Ribato iton makusog nga hangin nga nagparuba han ira gym. Upod liwat nga naruba an hanging bridge. Sanglit problema yana iton pagtabok han mga mulupyo ha mga tay-aw nga barangay ha oras nga mayda baha. Pero labot la han mga pampubliko nga estruktura, damo liwat nga balay an naruba. Harayo pa, makikita na namon nga nagkakagod hin lubi hi Mary Jane, para hiton ira utan nga paniudtuhon. Sumala ha iya, nawarayan bungbong ngan atop an ira balay ha paglasurbo han Bagyo Ambo. An pinurot nga yero iton ira la anay hini igin-atop. An Bagyo Ambo daw an pinakamakusog ngan pinakamakaharadlok nga bagyo nga naeksperyensyahan ni Mary Jane. Natakot po kami, tapos nanginginig nga ako eh, nung bumagyo eh. May anak nga akong dala-dala eh. Po, ito yung pinakamalakas na bagyo na naano ko dito, naabutan sa ano, Maslog. Hi Rona naman haros diri makayakan han gindangatan han ira balay. Nagtatangis ini nga nangangaro hin bulig. Ha pagkayana, adto la anay iton iya pamilya naukoy ha kag-anak han iya mister. Tulungan niyo kami. Nag-inspeksyon naman hi Governor Ben Evardone ngan Congresswoman Fe Abunda ha nagin danyos han Bagyo Ambo ha Maslog. Positibo naman iton alkalde han Maslog nga maliliwanan an ira gym ngan makaka-recover hira han kalamidad. Talagang ano, ina-knock down namin yung gym, tapos gagawa kami ng bago. Walang Ambo na makapagpabagsak sa determinasyon ng bayan namin. Talagang tatayo tayo ng mas matayog at mas matibay. Pero sugad han mga mulupyo han bungto han Maslog, nalaom gihapon iton opisyal hin bulig. Dalawang kalamidad na kinakaharap natin, yung COVID at saka itong nangyari nga kay Ambo. Ang ano natin, talagang umaapela tayo sa taas at sa ating mga leader sa national government na tulungan talaga yung mga bayan, di lang yung Maslog na nasalanta ng Typhoon Ambo. Gindeklara ilarom hin state of calamity iton siyam nga probinsya han Eastern Samar. Ini iton mga bungto han Sulat, Taft, Can-avid, Oras, San Policarpo, Arteche, Jipapad, Maslog ngan Dolores. Ini nga mga bungto in grabe nga ginlasurbo han Bagyo Ambo nga dako naman iton ginbilin nga distroso. Upat liwat iton nahisumat nga namatay tungod han bagyo. An mao nga deklarasyon in nanunuyo nga mapadagmit iton panhatag hiton ayuda ha mga biktima han bagyo. Mapapabilis po yung procurement process natin para kagyat tayo makabigay ng tulong sa mga kababayan natin. Kasi kung hindi tayo mag-declare ng state of calamity, ang process ng procurement ng mga goods, services, mga construction materials, housing materials, relief items, eh, ibi-bidding po yan. Normally, 45 days. Eh, in the meantime, pag ganun katagal, eh, magugutom yung ating mga kababayan. Nagpadara na hin pauna nga bulig an lokal nga pamunuan hiton Eastern Samar ha bungto han Maslog. Ini in ginlalauman pa nga masusundan tikang ha iba pa nga grupo nga magbabaton han apela han mga taga-Maslog. Ranulfo Dukdukan, ABS-CBN News, Maslog, Eastern Samar. Padayon naman nga nanginginano ngan nagtitirok hin mga impormasyon an Department of Education hiunong han mga destroso nga igindurot han Bagyo Ambo ha mga lugar o mga eskwelahan ha Eastern Samar ngan Northern Samar. Pinakaapektado an mga eskwelahan ha mga bungto han San Policarpo, Arteche, Jipapad ngan Maslog, kon diin kadam-an han mga school building ngadto in nabarikasan hin atop. Han Northern Samar naman, nagub-an liwat hin mga classroom an bungto han Mondragon, Catarman, tikadto na ha Allen. Ginsulod hin tubig baha an pira nga mga classroom. Ginpasabot liwat han DepEd nga pira han mga school building nga nabarikasan hin atop in gagamiton kunta komo isolation facility para han mga mangunguli nga masingabot han Balik Probinsya Program han gobyerno. Ha pagkayana, waray man gud iya klase, ano, mas mapapadagmit an aton pag-clear han mga eskwelahan naton. And for those schools na ginamit as isolation areas, for sure, the LGU will be helpful para mahibalik kay gagamiton man gud iya para han aton na programa na Balik Probinsya. Masunod, Tacloban, Palo ngan Babatngon, nagkaada hin tigdaay nga brownout, an hinungdan, sumangit nga tabanog. Ngan usa nga abandonado nga balay nasunog. Masunod na ha pagbalik han TV Patrol Eastern Visayas. Ako si Sang, isang nurse frontliner. patuloy na lumalaban para sa inyo. I work so you can stay at home. Ang ating mga health workers ay may mahalagang tungkuling gawing ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Kaya narito ang mga paalala mula sa National Bureau of Investigation upang sila'y maproteksyonan. Ang lahat ng klase ng diskriminasyon, katulad ng pagpapaalis sa kanilang mga dormitoryo o pagtanggi sa kanilang pamimili ng pagkain, pananakot at pananakit sa ating mga frontliners ay may karampatang parusa. Ipagbigay alam sa NBI kung ikaw man ay nakaranas o nakasaksi ng mga ito. Tumawag o mag-text sa mga sumusunod na numero. Respetohin at pangalagaan natin ang ating mga tagapag-alaga. Ito ang ating kontribusyon upang maging ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Ngayong quarantine, gawing quality time ang pag-stay sa bahay. Tulungan si nanay sa pagluluto o paglalaba. Paggisa man yan o pagkula, may natutunan kang iba. Kailangan ng assistant ni tatay sa pagkukumpuni at paglilinis? I-ready mo na ang basahan at walis. Pwede ring matutong gumawa ng homemade facial masks para mas protektado ang sinumang kapamilyang kailangang lumabas. Ipakita ang pagmamahal sa lahat ng ating mga frontliner. Gumawa ng artwork at magsulat ng pampalakas loob sa kanilang lahat. Maging online volunteer para sa relief operations at fund drives. Subukan rin ang iba't ibang free online classes kasama ang buong pamilya. New experiences, new learnings, new skills. Kayang-kaya! Basta't kasama ka sa Team Bahay, Team Kapamilya. Mula sa ABS-CBN Regional. Kada kayo nga health workers, dakayo ti heroes mi. Salak ni banahay kumaa kanayon, dagiti angheles iti Apo. Sa aton kapulisan, military, ug uniformed personnel, daghang salamat. Dahil sa inyo, kaya nating iligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Maraming, maraming salamat, kapamilya. Nasunog an usa nga abandonado nga balay ha Kalipayan, Tacloban City, kakulop han udto. Ha inisyal nga imbestigasyon han BFP Tacloban, nagtikang an sunog alas 12:45 han udto. Dayon naman nga nakagresponde an mga bumbero, lakip han mga bumulig pagparong han kalayo an pira nga mga volunteer fire brigade ha Tacloban. Sumala han BFP, posible nga ha ikaduha nga andana han balay nagtikang an kalayo nga amo an pinakaapektado nga parte han balay. Nahibaroan liwat nga waray na nag-uukoy ha mao nga balay. Ginbabana-bana nga por lo menos 50,000 pesos an inisyal nga danyos han sunog. Padayon pa naman nga gin-iimbestigaran han mga bumbero an kawsa han sunog. Samtang tigda nga nag-brownout kanina han aga ha Tacloban, sugad man ha Palo ngan Babatngon. An hinungdan hini, sumangit nga tabanog ha kable han kuryente. Nagpapatrol, Jeron Ponferrada. Alas 7:10 han aga kanina, tigda nga naparong an supply han kuryente ha bug-os nga nasasakupan han LEYECO 2, an Tacloban, Palo ngan Babatngon. Ginpasabot ni LEYECO 2 General Manager Engineer Fernan Tan nga an kawsa hini in an sumangit nga manugbanog ha linya han kuryente han NGCP. Maaram man kita, kanina maagahon, umuran. So, ini hira nga manugbanog, kun nahuhulos, nagiging conductor. So, kanina aga, pag-increase han aton load, around 7 AM, 7:12 AM, natikang naman paghitaas it aton load hito. So, nagkamay-ada hiya hin flashover. May-ada nagsumat nga concerned citizen hi unong han nag-trip off nga power line ha Villa Inis Subdivision ha Apitong. Sanglit naayad ini dayon ha sulod hin usa ka oras. Ha pag-isumpay hini, plano han LEYECO 2 nga igdangop ha Konseho han Tacloban an insidente para igduso an ordinansa nga igdiri an pagpalupad hin manugbanog harani han mga poste o linya hin kuryente. Mga 1 meter kadako. So, mga saranggo, an dagko gud ini iton nakaka-cause. Kay iton cause gud ini niya, kahuhulos, na-absorb iton tubig, dida nagfla-flash over iton kuan, iton aton linya. Manunumduman nga dida han Domingo han kulop, nagkaada gihapon hin harani 2 ka oras nga power interruption an NGCP, kun diin apektado hini an coverage area han LEYECO 3. An gintutudlok liwat nga kawsa han tigdaay nga brownout in matungod gihapon hin manugbanog nga nasaray ha kable han kuryente. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Yana nga nakapailarom na ha modified GCQ an haros bug-os nga Sinirangan Visayas, balik na an biyahe han pira nga mga pampubliko nga sarakyan. Pero damo la gihapon an kinukurian pagsakay. Sumala han LTFRB, diri pa man gud ngatanan gintutugotan nga makagbiyahe. Otro liwat nga nagpahinumdom an ahensya hi unong han mga health protocols. Nagpapatrol, Janet Ruedas. Bumalik na ha pamasaheros an pira nga mga public utility vehicle dungan han pagpatuman han Modified General Community Quarantine. Pero limitado la anay an kadamo han mga pampasahero nga sarakyan nga gintutugot han LTFRB. Because the assumption of the IATF, 30% of the general population la it nagawas. Di ba? O, iton 20 and below, diri pwede gumawas. An 60 and above, diri. An mga gintutugotan nga makabiyahe in tatagan hin authority to operate ipinaagi hin special permit. It requirements para maka-issue kami hin special permit, kinahanglan may-ada niya valid nga franchise. Tapos current registration nga ORCR, ngan personal accident insurance, ngan makakapasar hiton roadworthy inspection tikang ha LTO. Tapos iton sunod, kinahanglan ini nga mga sarakyan, ini nga mga units, tinatagyahan hiton mga juridical entity nga cooperative or corporations. Pahimatngon liwat han LTFRB, mahugot nga magsunod han physical distancing. Sanglit katunga la han kapasidad han sarakyan an pwede igsakay nga mga pasahero. Kinahanglan liwat may barrier para likyan an pagdurugkot han mga pasahero. Ha UV Express naman, duha nga pasahero ha usa ka row la an gintutugot. Meaning, kun wawalo iton niya ka row, times two, that is eight passengers. Unlike an nauna nga MC, six passengers la, an UV Express yana, eight passengers. Now, pwede pa hiya gihapon magpasakay didto ha front, sa pitin driver, provided may-ada iton niya another barrier. Kinahanglan liwat nagpakasul-ot hin face mask an mga pasahero. May katungod an mga driver nga bumaribad ha pasahero nga waray sul-ot nga face mask. Ginsasagdonan liwat an mga operator ngan driver nga magkaada hin sanitizer o alcohol para ha mga pasahero, ngan angay liwat hira kuhaan anay hin temperatura. Sagdon liwat han LTFRB, kuhaon an impormasyon han kada pasahero. Ini in makakabulig kon pagkinahanglanon an contact tracing. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News. Ha pagbalik han TV Patrol Eastern Visayas. Mga biktima han Bagyo Ambo ha Maslog, Eastern Samar, naapila na hin bulig. Masunod na. I'm Russell, isang hospital lifter, isang frontliner, lumalaban para sa inyo. I work so you can stay at home. Ngayong quarantine, tayo nang maging Team Bahay, Team Kapamilya. Gawing quality time ang pag-stay sa bahay. Narito ang ilang tips para mas dumami ang bonding session sa pamilya. Gawing araw-araw ang kwentuhan at kulitan moments. Matuto ng bagong skill by sharing your talents sa isa't isa. Level up natin ang gawaing bahay sa bonding session kina nanay at tatay. Pwede rin tayong manood ng iba't ibang educational shows o kaya'y magbasa ng mga libro para dumami ang ating kaalaman. At para mas masaya, mag-ehersisyo para mapanatili ang mabuting kalusugan. Kahit anuman ang ating pinagdadaanan, the best ang quarantine bonding pag pamilya ang kapiling. Stay safe, kapamilya! Mula sa ABS-CBN Regional. Ang ating mga health workers ay may mahalagang tungkuling gawing ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Kaya narito ang mga paalala mula sa National Bureau of Investigation upang sila'y maproteksyonan. Ang lahat ng klase ng diskriminasyon, katulad ng pagpapaalis sa kanilang mga dormitoryo o pagtanggi sa kanilang pamimili ng pagkain, pananakot at pananakit sa ating mga frontliners ay may karampatang parusa. Ipagbigay-alam sa NBI kung ikaw man ay nakaranas o nakasaksi ng mga ito. Tumawag o mag-text sa mga sumusunod na numero. Respetohin at pangalagaan natin ang ating mga tagapag-alaga. Ito ang ating kontribusyon upang maging ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Ngayong quarantine, gawing quality time ang pag-stay sa bahay. Tulungan si nanay sa pagluluto o paglalaba. Paggisa man 'yan o pagkula, may natutunan kang iba. Kailangan ng assistant ni tatay sa pagkukumpuni at paglilinis? I-ready mo na ang basahan at walis. Pwede ring matutong gumawa ng homemade facial masks para mas protektado ang sinumang kapamilyang kailangang lumabas. Ipakita ang pagmamahal sa lahat ng ating mga frontliner. Gumawa ng artwork at magsulat ng pampalakas loob sa kanilang lahat. Maging online volunteer para sa relief operations at fund drives. Subukan rin ang iba't ibang free online classes kasama ang buong pamilya. New experiences, new learnings, new skills. Kayang-kaya! Basta't kasama ka sa Team Bahay, Team Kapamilya. Mula sa ABS-CBN Regional. Kadakayo nga health workers, dakayo ti heroes mi. Salakniban na kay kuma a kanayon dagiti angheles iti Apo. Sa aton kapulisan, military ug uniform personnel, daghang salamat. Dahil sa inyo, kaya nating iligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Maraming, maraming salamat, kapamilya. Nawuwurok na an pira nga mga mulupyo ha Eastern Samar han kadako han destroso nga ginbayaan han Bagyo Ambo. Lakip man gud han pinakaapektado an sektor han agrikultura nga panguna nga surok han pakabuhi han kadam-an ha ira. Nagpapatrol, Ranulfo Dukdukan. Labot la han kabablayan nga nagkaruruba tungod han Bagyo Ambo ha siyam nga bungto han Eastern Samar, apektado liwat an pakabuhi han mga mulupyo. Sugad na la kan Evangeline, ha Barangay Binugawan ha bungto han San Policarpo. Matuok-tuok hi Evangeline han gindangatan han ira mga tanom nga mga melon, nga kunta aanihon kon waray la maglasurbo an Bagyo Ambo. Damo an bunga han ira melon ngan dagko pa gud. An problema la, nagkadudunot ini tungod hiton uran ngan baha. Kon na-harvest iton ira melon, ma-income kunta hira hin 50,000 pesos. Istorya pa ni Evangeline, tungod han sitwasyon, an iya mister in waray anay dadaop ha ira umhanan tungod hiton kahulop pa. Yung asawa ko nga, ayaw na niya pumunta dito dahil naano siya, nakakapanlumo daw, sabi ng asawa ko. Sabi ko, "Tingnan mo doon, baka may makuha ka pa." Sabi niya, "Ayaw ko." Sabi niya, "Nakakaano ko, baka," sabi niya, "atakihin ako sa puso." Upod liwat nga nadarahigan iton ira mga tanom nga mga pakwan, mga hantak ngan marigoso. Syahan nira nga makaeksperyensya hin sugad nga kalamidad. Siguro hindi lang ngayon tayo swerte, baka sa susunod na araw, sabi ko sa kanya. Nakakaawa talaga kung ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Na talagang yung lahat yung mga ano namin nawala. Makikita naman ha tanom nga mangga ni Wenceslao an nagtaktak nga bunga han mangga. An iba, iya gintambak ha sirong hiton mga puno hiton mangga. Dinhi kunta nalaom iton iya pamilya para makapalit hin bugas. Pambili ng bigas. Yan lang ang inaasahan namin. Ngayon? Ngayon, wala na. Eh, umaano na lang kami sa hinahatid sa amin ng mga relief-relief na tag- Nababaraka pa hi Wenceslao nga diri makapaneskwela iton iya duha nga apo tungod hiton nag-agi nga kalamidad. Kung mayroon maaawa o mayroon kuwan na puso sa akin, maawa, gusto ko kunta matulungan kami kay dahil kahit pagkain lang namin, mahirap na. Hi Ismael naman inapektado gihapon iton 2 ka ektarya nga kalubian. May mga puno hin lubi nga nagkatutumba, an iba waray na mga dahon. An mga napurot nga lubi in iya ginlugit para magkamay-ada kwarta. Bisan kon 11 pesos la iton kilo han lugit ha pagkayana. Upod liwat nga apektado han Bagyo Ambo an iya mga tanom nga saging. Sumala kan Ismael, doble nga pakuri ha ira an ginbayaan nga distroso han Bagyo Ambo. Parehas hi Evangeline, Wenceslao ngan Ismael, naghihingita hin ayuda. Ang hirap. Hirap. Wala naman natin pangingitaan. Hindi, mahirap tayo. Kung mayroong tutulong, o di, pwede. Anong tulong? Kahit maski ano, basta mayroong tumulong, maski ano ang itulong. Taos-pusong magbibigay sana sa amin ng tulong, kahit sa panimula lang. Ha inisyal nga ihap han PDRRMC Eastern Samar, maabot na ha 34,235 nga pamilya iton apektado han Bagyo Ambo ha mao nga probinsya. Ha pagyana, ha inisyal gihapon nga ihap, maabot na han 9 million pesos an danyo sa sektor han agrikultura. Ginlalaoman pa han mga apektado nga molupyo nga mas mapapadali iton pagpadangat han ayuda matapos nga igpailarom ha state of calamity an siyam nga bungto han Eastern Samar nga duro nga naapektaran han Bagyo Ambo. Ranulfo Dukdukan, ABS-CBN News, San Policarpo, Eastern Samar. Nakadangat na ha Eastern Samar an ABS-CBN agod magpadangat liwat hin mga relief goods ha mga pamilya nga nadarahigan han Bagyo Ambo. Adi ha linya han telepono hi Ranulfo Dukdukan. Ranulfo, baga pira ka na gud ka adlaw dida ha Eastern ngan Northern Samar, ngan sigurado nakita mo na an kadako hiton destroso nga igindurot han Bagyo Ambo dida. Ha imo pagkita, ano nga mga bungto an pinakanadarahigan o pinakananginginahanglan yana hin ayuda ngan labot la hiton pagkaon, ano pa ba iton iba nga mga panginahanglan han mga residente dida? Sharon, ha aton paglibot ha mga lugar nga ginlasurbo han Bagyo Ambo, an bungto han San Policarpo, Arteche, Jipapad ha Eastern Samar ngan bungto han Lapinig ha Northern Samar, an mas nga nagkikinahanglan yana hin bulig. Labot la hiton pagkaon, upod nga kinahanglan han mga apektado nga molupyo an mga kahoy, raysang ngan yero, agod nga maitukod iton ira mga balay nga nagkaruruba, ngan siyempre kinahanglanon gihapon hin ayuda para hiton ira mga naapektaran liwat nga mga pakabuhi. Ini nga mga butang in importante nga dayon nga maipadangat ipinaagi hiton gobyerno lakip na hiton iba-iba nga sektor para hul-os nga makaunhan an mga biktima han paglasurbo han Bagyo Ambo. Samtang, nagpapadayon naman iton gindudumara han Sagip Kapamilya han ABS-CBN Foundation nga panhatag hiton mga relief goods ha mga lugar nga ginbayo han Bagyo Ambo. Syahan nga nakadtuan hiton grupo iton pira nga barangay han San Policarpo ha Eastern Samar, sugad man iton pira nga barangay han bungto han Oras. Didto ha bungto hiton Northern Samar, an sunod naman nga kakadtuon kaparte hiton ayuda nga ginpapanhatag han ABS-CBN. An mga molupyo in kumarawat hin bugas, canned goods, sugad man in kape. Ngan siyempre, dako iton pagpasalamat hiton mga molupyo nga nakakarawat hiton mao nga hinabang. Sunod gihapon nga kakadtuon iton in pira pa nga bungto han Eastern Samar, sugad man liwat an pira nga bungto han Northern Samar. Sharon. Damo nga salamat, Ranulfo Dukdukan, tikang dida ha Eastern Samar. Ngan Ranulfo, paghirot kamo dida. Ngan mga kapamilya, labot la ha Eastern Samar. Nakakarawat kita yana la hin impormasyon tikang ha ABS-CBN Lingkod Kapamilya Foundation nga magpapadangat liwat an ABS-CBN hin ayuda ha mga biktima han bagyo dida han Northern Samar. Ha kahimtang han aton panahon, may mga higayon nga naeeksperyensyahan an pag-uran dinhi ha Sinirangan Visayas. Sumala han PAGASA, ini in tungod han easterlies nga nagdudurot hin isolated rain showers tungod han localized thunderstorms. An temperatura in aada ha 26 degrees Celsius ngada 32 degrees Celsius. Ngan an heat index in umabot ha 40 degrees Celsius. Base pa han weather outlook han PAGASA, posible la gihapon nga maeksperyensyahan an mga pag-uran ha masunod nga mga adlaw. Waray naman nakikita nga weather disturbance ha sulod han Philippine Area of Responsibility an PAGASA. An aton maupay nga sumat yana kinuha tikang ha Galacia, Kapitulo 6, bersikulo 9. Sanglit ayaw kita paghinubya hin pagbuhat hin maupay, kay kon magpadayon kita, maabot an panahon nga mag-aani kita. Sinirangan Visayas, amo adto an mga nahikay nga mga notisya han mga waray gin-aatrasan, waray ginuugupan nga mga patrol han mga Waraynon. Labot la ha Facebook page han TV Patrol Eastern Visayas. Kapamilya, pwede na gihapon niyo kami makita ha YouTube channel han ABS-CBN Regional. Kutob buwas, damo nga salamat, maupay nga gab-i. Dungan han mas pag-asenso pa han Sinirangan Visayas, mas bendisyonan pa kunta kita han Dios. Oh, shit! Oh. Dul-ong la anay, apoy didto, ay, rabi.